Кескәй саҡтан һәр балаға тыуған телгә һөйөү уятыусы ата-әсәнән тыш, балалар баҡсаһы ла төп нигеҙ һалыусы булып тора. Мәғлүм булыуынса, быйылғы йыл башҡорт телен популярлаштырыу, уны дәүләт теле булараҡ ҡулланыу даирәһен киңәйтеү маҡсаттарын ҡуя. Тейенкәй балалар баҡсаһында ошо йүнәлештәге алып барылған эштәр араһында башҡорт теле кабинеты асыу ҡаралған. Башҡорт теле дәрестәре күңеллерәк, йөкмәткелерәк үтһен өсөн яңы педагог алым ҡулланып, беҙ музей кабинет асып ебәрҙек. Был кабинетта рус милләт балалары башҡорт теленең йәшәү мөхите, шарттары, шөғөлө менән яҡындан таныша алалар. Һеҙ белеүегеҙсә, балалар уйынһыҙ үҫә алмай. Шуға ла беҙ башҡорт халыҡ ижадына, фольклорына күп өлөш бүләбеҙ һәм дә улар менән таныштырыуҙа беҙгә театр ярҙамға килә. Дидактик уйындар һәм тәрбиәселәр өсөн методик ҡулланмалар ярҙам итә инде. Балалар баҡсаһында барлыҡ сараларҙа ла ата-әсәләрҙең әүҙем ҡатнашыуы ҡыуандыра, ти тәрбиәселәр. Кабинет өсөн Башҡортостан Республикаһының 7 мөғжизәһенең, ҡалабыҙҙағы билдәле урындарының макеттарын эшләүҙә уларҙың эше баһалап бөткөһөҙ. Тимәк, балалар башҡорт халыҡ ижады менән генә танышып сикләнмәй, ә республикабыҙҙың тәбиғәте, уның гүзәллеге менән дә яҡындан танышып, үҙҙәренә кескәй саҡтан мәғлүмәт алып үҫәсәк. Тейенкәй балалар баҡсаһы хеҙмәткәрҙәренең башҡортса көйҙәргә бейеү флешмобында ҡатнашыуы ойошторолған сараға йәнә лә мәртәбә өҫтәне. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте.